Zdravo, ja sam Marija Dragović iz odreda izvođača Njegoš i danas za vas imam jednu poruku, a to je da čuvate šumu. Jer čuvanjem šuma pomažete da zemlja postane ne samo bolje i ljepše mjesto za nas, već i za ostala živa bića sa kojima dijelimo planetu. I zato budimo nesebični i čuvajmo šumu. Boka iz odreda izvođača Njegoš, imam poruku za vas. Šume su tu dosta dugo prije nas i ne sjećam se da su nas ikad dirale, zato čuvajmo mi njih. Ja sam Prelević Pavle iz odreda izvođača Njegoš i čuvajte šume jer su divne. Ja sam Ivana iz odreda izvođača Njegoš i imam poruku za vas da čuvate šume jer su šume izvođačev drug. Ja sam Aleksandra iz odreda izvođača Njegoš i imam jednu poruku za vas. Kao što su oči ogledalo duše, tako je i šuma ogledalo naše divne eterne gore. Zdravo, ja sam Aleksa iz odreda izvođača Njegoš. Imam jednu poruku za vas. Čuvajte šume jer šume su jedini filteri ove planete. Šuma može bez čovjeka, ali čovjek ne može bez šume. Dragović iz odreda izvođača Njegoš, imam nešto da vam poručim. Danas je svjetski dan šuma i treba da čuvate šume, a zašto da ih čuvate? Pa ako nema šuma, nema ni drveća. Ako nema drveća, nema kiselnika, ako nema kiselnika, nema ni nas. Pa vi vidite šta radite za zagađivanje. Zdravo, ja sam Jovana iz odreda izvođača Njegoš i imam poruku za vas. Čuvajmo šume jer ako nema šuma neće biti ni nas. Dušan iz odreda izvođača Njegoš i želim da vam poručim. Ukoliko volite da dišete, čuvajte šume.